Eng Woch virum Lockdown hat de Service des Eaux vun der Gemeng Steesel anlässlech dem Weltwaasserdag d'Schoulkanner op eng Visitt bei de Waasserbaseng op Rëllent invitéiert. D'Geschicht ass, dass mär d'Waasser hei vum Stauséi kréien. A well vum Stauséi nach muss stockéiert ginn, fir déi Mass wou mer brauchen, ass zu Eschduerf eng ganz nei Statioun geplangt, déi momentan 35.000 Meter cube journalier huet an déi op 50.000 Meter cube ausgebaut gëtt. Dat heescht, hei ginn den Dag minimum 150.000 Meter cube, Meter cube, déi an de ganze Süde verdeelt ginn. Dat heescht, mär kréie vun Eschduerf d'Waasser an hei bis op Rëllen, dat sinn ongeféier plus ou moins 41 Kilometer Wasserleitung bis hei an de Waasserbehälter. A vum Waasserbehälter aus, deen eng Capacitéit huet vun 2.000 Meter cube, gëtt d'Waasser verdeelt an ganz Steesel. Haaptsächlech ass et jo fir d'Schoulkanner geduet, dass se propper an anstänneg frësch Waasser hunn, well mer gär hätten, dass d'Kanner sollen all Dag de Reflex hunn, fir Krunnewaasser ze drénken an net nëmme Waasser vum. vun iergendwou enger Mark vun auswäerts, wou deier ass, an hei ass et kostbar, all Dag kontrolléiert, a Liewensqualitéit. Zoue Grenzen, duerfir hung den Europafändel och op Hallefmast um zweeten Europadag. Eng kleng Delegatioun hat sech dann awer afonnt, fir de Fändel eropzezéien als Zeeche vun der Hoffnung un méi normal Zäiten an der Zukunft. E wonnerschéinen gudden Owend. Ech begréissen Iech ganz häerzlech fir eis nei Ausgab vun Test Televisioun Steesel. Jo, et huet sech elo sou munches geännert an mir hunn e bësselchen méi Fräiheeten gewonnen. D'Evenementer, dat wësst Der, déi sinn alleguerten ofgesot, déi grouss Evenementer bis den 31. Juli. An dorënner wier natierlech och dee leschte Weekend elo gefall, dat wier den offizielle Päischtweekend, deen, deen zu Steesel ëmmer ganz grouss gefeiert gëtt. An do an d'Plaz huet awer du d'Strëpp vun der Steeseler Musek et trotzdeem et sech net huele gelooss, fir e Kiermesconcert, e klenge Kiermesconcert op der Strooss ze ginn an och den Hämmelsmarsch ze spillen. A mir ware mat der Kamera bis laanscht kucken. Jo, dann sinn d'Schoulen erëm opgaangen an dat war och net esou einfach no 10 Wochen ënnert deene Sécherheetsmoossnamen, déi elo musse befollegt ginn, fir do alles ze organiséieren. Mir ware bis an d'Gemeng bei den Buermeeschter Jean-Pierre Klein a bei déi Responsabel vum Service pédagogique, d'Madame Muriel Hacquard, froen, wéi dat elo vir sech gaangen ass. Well et war scho verstänneg fir den 13 Mäerz d'Schoulen zouzemaachen, matten an der Pandemiekris, schonn eleng fir datt d'Kanner sollen dozou bäidroen, fir datt de Virus, d'Verbreedung vum Virus sollt gebremst ginn, wou méiglech, esou wäit ewéi méiglech. och nach ofgebaut ginn. An et war awer och gutt, wéi d'Regierung decidéiert huet, a ganz besonnesch de Minister vun der Éducation nationale, fir d'Schoulen erëm eng Kéier ufänken ze loossen. Et wier wierklech schlëmm gewiescht, wann d'Kanner elo hätte mussen, zumol well si och Recht op Schoul hunn, well et eng Schoulflicht ass, besonnesch fir de Fondamental, fir d'Schoul erëm nees opzemaachen. An et war richteg a wichteg, fir dat ze maachen, fir de Relais ze maachen tëschent dem 13. Mäerz an dem 15. September. Et wär nämlech ganz schwéier ze veräntwerte gewiescht, fir sechs Méint laang eng Interruptioun vum Enseignement ze maachen. Bon, mir sinn da konfrontéiert gi mat enger ofgeännerter Schoulorganisatioun a mer waren alleguer skeptesch au vu vun der Komplexitéit vum System, wat elo agefouert ginn ass, dass en d'Gemengen dat kënnten ëmsetzen. Mä d'Gemenge ware gutt opgestallt an d'Resultat huet och gewisen, dass dat Ganzt vum éischten Dag u, vum 25. Mee un, gutt fonctionnéiert huet, dass alles gutt preparéiert gewiescht, d'Servicer vun de Gemengen, esouwuel eisen Schoulservice, zum Beispill wann ech Steesel ukucken, eise Schoulservice an eise Sécherheetsservice, déi hu sech mat aller Motivatioun a mat aller Begeeschterung a mat groussem Asaz hierginn, fir dat Ganzt erëm ouni Problemer ulafen ze loossen, souwuel wat de Schülertransport ubelaangt huet, wéi och den Accès zu de Schoulen, d'Disponibilitéit vun de Schoulsäll an awer och den eng gutt Zesummenaarbecht mam Léierpersonal, déi fir dat Pedagogescht gesuergt hunn a wat och ganz gutt opgestallt war. Ech géif selbstverständlech vun der Geleeënheet profitéieren, fir eise Servicer villmools Merci ze soe fir Deen Asaz, dee se gewisen huet, an do denken ech ganz besonnesch un d'Madame Hackar als Chef vum Schoulservice an och un d'Madame Madame Beck vum Sécherheetsservice an un d'Jeanne Fayot, Presidentin vum Comité d'école, déi wierklech déi keng Méi gescheit hunn an déi alles drugesat hunn, fir datt dat Ganzt soll ganz gutt fonctionnéieren. Mir sinn elo an enger Phas, wou d'Kanner erëm an d'Schoul ginn. An ech konnt mech d'lescht Woch iwwerzeegen, wéi ech den Tour duerch d'Schoule gemat hunn, zu Steesel an zu Heeschdref, dass d'Kanner selbstverständlech, an dat war dat Kuriéist dobäi, dass d'Kanner begeeschtert sinn, fir an d'Schoul ze goen. Si ware frou, fir hiert Léierpersonal erëmzegesinn. Si waren och frou, fir hir Schoulkomerodinnen a Komeroden erëmzebegéinen. An dat war wierklech dat, wat ee konnt feststellen, dass d'Kanner och disziplinéiert waren, dass d'Kanner disziplinéiert waren. Et huet een och gesinn, dass se ugehale gi sinn doheem, fir déi Gestes barrières anzehalen. Si waren, wéi gesot, begeeschtert, fir an d'Schoul ze goen an hunn awer och opgepasst, Si hu sech un d'Reegele gehalen, déi virgeschriwwe waren, fir och am Kader vun der Pandemie nach derfir ze suergen, dass dat Ganzt soll an de Limitte bleiwen an dass et net, dass mer net sollen erëm an eng Phas komme vun enger weiderer Ustiechung vun der Krankheet. Mir hunn och elo dës Woch schonn gekuckt, wéi d'nächst Joer soll, an d'nächst Schouljoer soll weidergoen. Mir waren zesumme fir déi normal Schoulorganisatioun opzestellen, hoffen, dass mer erëm nees an eng normal Zäit kommen vum 15 September un. An do ass elo och schonn alles preparéiert mam Schoulservice, mam Comité d'école, fir dem Conseil de 25. Juni eng normal Schoulorganisatioun virzeleeën, soudass d'Schouljoer 2020, 2021 ënner deene gewinnten Konditiounen erëm kann ulafen. Mir hoffen, wéi gesot, dass dat ënnert deene Bedingungen, wéi dat fréier ëmmer war, och erëm nees ka starten. Mee nach eng Kéier Merci alleguer deenen, déi dozou bäigedroen hunn, fir dat, wat elo fonctionnéiert, fir dat gutt ëmgesat ze kréien ënnert deene beschte méigleche pädagogeschen a Sécherheetskonditiounen. Merci, Här Klein. Jo, bon, déi ganz Annonce vun der Reprise, dat war fir eis e bësselchen en Défi. Am Ufank hu mer dat wéi e Bierg gesinn, wou mer eis gefrot hunn, Wéi solle mer dat doten dann elo ugoen? Mir hunn dunn emol fir d'éischt den Inventaire vun de Säll gemaach, op déi mer kéinten an der Gemeng drop zrëckgräifen, fir d'Klassen ze dedoubléieren. An du si mer mat spärlechen Instruktiounen Schrëtt fir Schrëtt virgaangen. Mir hunn op all Pressebriefing gewaart a gehofft, dass mer eventuell nei Instruktiounen giffe kréien. Bon, mir hunn dat Ganzt dunn als en Défi gesinn an hunn eis dunn do doduerch gekämpft an letztendlech war dat awer eng ganz flott Zesummenaarbecht mat der Madame Beck a selbstverständlech och mat der Regie a mat de Conciergen, déi mer jo wierklech gebraucht hu fir dee grousse logisteschen Opwand ze meeschteren. Wéi d'Regierung et virgesinn hat, krut all Awunner iwwer 16 Joer 50 Masken, déi zu Steesel an der Gemeng op 3 Punkten ausgedeelt gi sinn. An ech war meng och siche fir eis 5 Leit doheem. Jo, dat sinn awer eis 5. Du weess dach, datt hei noch alles op d'Antenne kënnt. Okay, ich danke, ne? Ciao, ciao. Jo, an dann hu mer jo awer e klenge Päischtsalon. An zwar hu mer eis de Päischtsalon am Archiv erausgesicht vun 2006. Jo, an et war deemools d'Josée Klincker, wat zu Steesel an der Galerie am Duerf ausgestallt huet. Hei e Réckbléck. Et war esou ëm Päischten, 't stung alles an der Bléi, an d'Villercher déi sangen hir Lidder spéit a fréi. Mat deem Zitat aus dem Michel Rodange gëtt d'Ried Aus dem Renert fänkt d'Ried vum Päischt Salon säit Joren un. Dat ass schonns eng Traditioun, agefouert vun engem vu menge Virgänger, an ech mengen, et war den Här Wies. Ech si frou, dass du esou ugefaangen hues, dat ass. Déi Traditioun wäerte mer dann och bäibehalen. Weider seet de Michel Rodange, Du rifft de Léiw, de Kinnek, all Déier op e Fest, am Gréngewald zesummen, an 't koumen all seng Best. Och mir als Syndicat hunn Iech geruff, Zwar net fir Geriicht ze halen, an Dir sidd haut den Owend heihinner komm, trotz dem schlechte Wieder, an am Numm vum Syndicat begréissen ech Iech ganz häerzlech. Déi Kënschtlerin, déi mir Iech hei haut den Owend virstellen, ass d'Josée Klincker, gebueren zu Wellesteen, e Miseler Meedchen also, dat awer haut zu Mamer lieft. Ech muss soen, et freet mech ganz besonnesch, datt d'Josée haut hei ausstellt, well wéi ech en Dënschdeg hei an der Galerie bei him war, hu mer festgestallt, datt mer och nach zesummen um Fieldgen an der Schoul waren. Zwar net an enger Klass, mä als Intern huet ee sech trotzdeem begéint. Léif Invitéen, Dir Dammen an Dir Hären, mir haten nach selten e Vernissage, wou esou vill Leit hei waren. Dat ass en Zeechen. vun der Sympathie der Künstlerin géintiwwer an och en Zeechen, dass se wëssen, wat fir eng qualitativ Qualitéiten dass se huet, fir ze molen. An dat, doriwwer konnte mer eis iwwerzeegen. An d'Presidentin vum Syndicat d'initiative huet äis och elo gesot, wéi se virukomm ass an hirem, an hirer Technik, an hirem Léieren. A si huet dat net selwer fir sech gehalen, mee si huet et och nach weiderginn, si huet Course gehale fir dat ze maachen. Ech sinn immens frou fir hei an där flotter Galerie ze sinn. Déi huet mer schonn ëmmer gutt gefall an ech si richteg frou, dass meng Biller däerfen hei hänken zwou Wochen. An dat war eis Emissioun fir haut. Mir gesinn eis erëm den 22. Juni mat engem Zesummeschnëtt vun de Feierlechkeete vun de leschte Jore vun Nationalfeierdag. Ech soen iech fir haut Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.